Nos ta esun ku ta poniendo hopi énfasis pa por garantisá e aseguradonan ku nan por kobra fin di luna. Anto a base esei nos ke haña informashonnan di tal kon e proseso ei ta kanando. Pasobra si bo mes ta na altura ta un kapital basta grandi a sali for di e pais, anto esei a peligrá e penshonadonan prinsipalmente. Anto esei ta pone ku ei nos ke sa dado momento ki pensamentu bo tin, anto ki e konsekuensia ta tambe na momento ku korte tuma un desishon. Kon nos a hasi pa repará e daño ei, prinsipalmente na tur esnan ku a ingertá nan fondonan den den e seguro di Ennia? Práktikamente e kombersashon a bai mutuamente, el a duna su splikashon, nos a hasi preguntanan na e, tantu e komo señor Palm ku a bishitá nos físikamente. Anto dado kaso e e pida ei, e nan tabata pidi un intermediashon pa sinta na mesa, pero mirando e kòrt dag ku e kaso lo a bai presentá den korte, Esei a pone ku práktikamente bo por hasi nèt nada mas pa loke ta trata esaki i laga e kasa bai den korte anto sali pa nos sinta wak kiko ta bai pasa. Anto a base di esei mi ta kere nos lo tin bin bèk mesa pa por atendé ku e problema aki. Esaki ta un problema ku manera bo sa ku nos a hereda pero ta un problema ku nos a konsiderá hopi pero hopi serio ku tin wòrdu atendé.